wb los yog caum lub hab. Tej zaum yuav thaij ua ntu zus tau tuaj kuv los tau kuv thiab. Wb tuaj tsis tas cov no, tsuas tuaj ib co xwb. Tus no pab no coob coob peb tus mus ncig tab laj. Hnub no noj fawm qab tiag tiag, peb coob tiag tiag. Los Nplog teb ces tej niam tais dab laug tej kwv tij neej tsa ces yeej coob npaum no ntag. Ib lub leeg nkag lub lab twg lawm ces yeej puv nkaus lab xwb os. Noj tau ntxim qab tiag li, neb noj puas qab thiab na? Qab heev li los? Noj tau ntxim qab dhau puas qab thiab? Los, yoo tau ob hnub ob hmos li kuv hais, mam li los txog Nplog teb ces mam los xaj tais fawm loj tshaj plaws li na. Puv nkaus lub lab loj no mas yeej yog peb pab neeg xwb, coob tiag tiag. Me tub, tub koj noj fawm puas qab li thiab, cas koj tais fawm tsis nqig na tub? Noj tsis tau puas yam noj tau ntxim qab tiag tiag. Yog noj dab tsi noj coob coob li no mas yeej qab na. Tib co nyuam Hmoob Mes Kas txawj noj fawm tas tas li. Niam dab laug kuv niam twb yuav sov los tseem hnav ob lub tsho tshuaj thiab, twb muab ob lub tsho liab qab hnav ntag, tseem hnav ib lub tsho tshuaj saud. Tshav txav ntag, tshav tej tsis kub lawm. Tej zaum yuav qab tsis npaum peb cov tim Meskas na. Xav tias khoom noj ces tej zaum tsis muaj cov qab npaum teb chaws Meskas li os, tab sis yog txiv hmab ntoo no ces tej zaum yuav muaj na. Tais puas qab? Saib na, peb los noj kuv luj no. twg? Dab tsi? Tsis tau. Thiab ko tub, don't touch the head, okay? Don't bite you. Okay. Nws thaiv ib pliag nws ntsaj tuaj na. Okay. Cov no pes tsawg na? Txiv puv luj na. Kauv qaib. Ok. Koj muab tua koj mam thauj rau tshiab mas yog qhov lawv hais. Nquab qus los nquab yug xwb na. Tab sis muaj ib co nquab yug yog. Es yuav cov koj ua tsi zoo dab tsi? Miab, miab tsis mus. Muab nws cia hlub hlub nws xwb, npais npais nws xwb, peb pais os. Mus koj mov mis os no, mus mov mis os no. Npais npais tso nws mus noj mov, tso nws mus noj mov. Tij, ua txav na, nws nkag qhov muag na ha. Cas raug thaum nyiaj na. Qab heev os. Koj lawv mas txiv nws tseem mos mos muab nws ntxais kua xwb. Txhob muab de nws noj, txhob muab de nws noj, tsuas muab. Nyiam kawg los? Dab tsi? What's that they call? Lawv hu cas? Ntxhais nyiam qaib. Nyiam kov qaib. No nyiam kov qaib na. What you doing? I not feed him. I need to feed the water. Dab tsi? A chickie. What? A chickie. What's a chickie? A chicken like a baby, it's called the baby chicken. Oh. Yeah, you be telling that guy trying to eat it. Txhob ua ko, nplawm qhov muag. Go with the cells to another one. Zoo thaj, zoo thaj xij. Khwb no ve. Yuav ntej los? Miss Tij, saib no. Lub ko hu cas, tus ko hu cas? Nqa ntev los ne, qhuav pom koj xwb. Tij muab cia ua ntev li. Cia os. Txhua quav, nej lo quav. Little bit. Look, look, look. Something's moving in there. Look. Yeah, something moving here. I just see something moving here. It's creepy. Txhob pom, cov ntawd xwb, cov ntawd. Cov koj chob chob na, muab cia, muab cia, muab cia, muab cia, muab cia. Saib ntawd, teb puv luj, lawv tej no lawv tej teb puv luj nkaus xwb na. Haib tiag tiag li na. Saib ntawd. Tej teb puv luj tas. Niam nyob twg? Ua es kuv tsis pom. Teb puv luj. Tej no lawv teb nyob saud ces lawv dam puv luj los muag no xwb. Peb los noj cov li no thiab, tam sim no tab tom zoo nkauj tiag tiag. Ntxim qab tiag tiag li os. Peb tsis laib dej ntxuav tes ne, lawv puas muaj dej ntxuav tes? Nqa ib thoob dej peb ntxuav tes peb thiaj laib noj yom. Tsis ntxuav tes li na. Maj dhau yom. Txiv hluas noj thaij duab. Lawv qab, lawv qab, lawv peb twb txeeb lawv ntej. Ces lav kom lawv nres no, nres no. Lawv los pem no. Es lawv hais tias tsaus ntuj, tsam tsaus ntuj lawm no na. Noj li noj xwb na, cov no ces tsuas pom noj li noj rau ub rau no xwb. Lawv nqa dej los peb ntxuav tes nqa npaum no xwb. Tsis yog, qhov koj peb ntxuav xwb lawv tseem mus nqa rau. Ok. Saib, cov no pem dej puv luj noj saum teb. Ua nce toj tiag yom. Ntxhab tiag. Tsam no thaj mab txaj tab tom zoo nkauj. Thiab tsam no mas tsis sov yom. Pem no txias zog. Kuv tus me nyuam saib kav liam. Tos luag tej muaj nyiaj los tej nce toj mus no peb tuaj nrad tuaj xwb. Ua, tais, loj loj vag no mus noj. Loj vag ua mos tiag tiag li os. Loj kiag pais. Loj loj. Phav npoob lawv cov. Tsuas tsuas loj loj vag de phav npoob os. Ua yuv. Loj vag. Paj Nyiag, loj loj vag. Mos npaum no ces. Mos kuv thiaj tias kom loj na. Ha? Twb tsis yog lawv cog, loj loj tau ko. Loj loj vag na. Pab dob yom. No. Ua, loj vag mos tiag tiag yom. Tej no. Ab tsia. Ntxiv los peb kom mus noj tiag no. Peb tuaj. Mus pem. Cov pem thiaj muaj cov siav. No, saib lawv mus noj puv luj saum roob no. Loj tiag tiag. Chob chob kuv li os. Ub, pliag los laj los vaj. Ntxhab dhau yuav ntog toj li. Zoo nkaus me me yom. Tshuab loj heev cov no. Saib no txi pawg lug tab sis tsis tshua tau loj heev. Sab nram no yom. Tod ne los. Txiv laus lub loj tod puas tau siav. Tsam noj kiag saum no ho, nrhiav lub noj kiag saum no. Puv luj zoo tiag. Lub ntawd, lub ntawd txiv laus. Lub ua toj roob hauv pes zoo nkauj tiag tiag yom, sim neej no. Ua kuv qhov muag daj kuv cia li yuav ntog li os. Peb cov tsheb yog cov nrad na. Dab Vam, Vam, los nram no. Txhob pais deb deb, peb pais tsis tau. Uncle coming, he's coming. Saib nws tseem hais tias txhob pais. Daddy, chob chob li os, peb hnav lus lus. Daddy, tau kuv thaij koj. Lub ko tsis tau, lub ntawd, lub pw ntawd, lub pw koj pom daj me ntawd. Ua daddy, tha mab xaj zoo nkauj dhau os. No na, pab nram no tuaj noj puv luj tab sis tuaj dam puv luj na. Thaij laib, kuv thaij. No tsam no peb nqis. Ntxhab tiag tiag yom. Ntxhab dhau, peb mus kev nchav dhau. 10 xyoo. Aib nram no lob tau ib tsuag loj vag. Saib, saib loj vag. Pliag peb pw pem tej kev hau noj. Nco tej tauj khaub rhuab mos mos no tshaj yom. Yog. Luj na. Ntau tiag tiag li, noj tsis taus li na. Noj tiag tiag. Kuv noj tsis taus kuv luaj. Noj thaij noj hais ve lus. Mam chais xwb mas thaub, mam chais, mam chais xwb mas noj. Noj qhov kuv xav tias noj no. Tus no twb paub noj. Nej tsis tau los na, los tsis los noj na, qab tiag li na. Nej cov nyiaj nej xav khuv xim na, nej tuag nej nqa tsis tau mus ib zaug na. Xeem no kuv tas ib hab los tsuav mus las. Noj tsis, nyiaj nqa tsis tau mus tab sis cov no ces noj ces nqa tau ntag na. Cov no ces noj ces nqa tau li no na. Muab qab zib dhau saib saib peb noj tas ntshe peb qab zib tas tus li na. Tus tswv los qab zib los, tus tswv muaj tshuaj qab zib nyob no. Ib pliag hnia tus tswv ib pas. Tias tom ib kaug seb pom. Koj ces.